Mais ça fait libérer l'étage. Appelez-le. Je vais lui parler. Mais j'ai fait libérer l'hôtel. Appelez-le, je vais lui parler. Mais tu rêves. Arrête tes litanies du poète. Je n'irai pas avec toi. Pas de cadeau pour Yasmine. Tu dois payer pour tes crimes. Nous on est pédants, hein. Oui, la poésie des larmes des misérables. Des pauvres damnés. Je veux partir, moi aussi, loin d'ici, voler sur les océans, humer, me poser sur les sommets de la nuage, de la massage, assommer. Tu dois payer pour tes crimes. Tu dois payer. Mais tu rêves, mon cher poète. Oui, l'otage, tu l'as libéré. Mais ses peines ne fussent pas annulées. Affolé, attristé, ses journées furent abîmées. Tu dois payer sans s'arrêter. Répondez pas à la haine par la haine. La guerre engendre la guerre. Laissez la brise souffler sur les plumes afin de remplir nos poitrines de joie pure et saine. Ah ! Même dans son sommeil, il dit des poèmes. Oui, sa belle maladie, c'est la poésie. C'est avec ce couteau que tu voulais me tuer. C'est toi. Je savais que c'était toi. Tu te déguises en comédien d'alarde pour cacher ta mascarade. Arrête tes conneries. Je déteste la poésie. C'est moi qui vais être maintenant hanté. Celle-là.
Je vais errer perdu au plus profond de mon âme. Oui, seule la poésie peut combattre nos enfants. J'aimais tes poèmes. Écrivons un nouveau poème pour tes yeux. Tu m'as abîmé, la vie. Ni prose, ni guirlande de mots choisis ne pourront à jamais me donner du répit. Mais comment te libérer? Les blessures inguérissables que tu m'as enfoncées dans l'âme hantent mes nuits et me brûlent de leur flamme. Dans le silence des cachots, je cherche une lueur, un son céleste, telle une pluie de cristal qui étanche mes yeux.